Шылсы шебірге кізентябірді қазының аймық бұлыңларында олсанды қықайсыды пенсі сұрғыларын чарыдар шөрім іртші. Ана бүгіні Россиядағы шет ұлыстың пілізін көдірергі. Школлар үгірінчілерін вустар студенттерін пенсі сені тұрыстығы болыр үшін аны түстер ондайлардан таныстырырғы. Мындық шапсық урокта аралыстылар пен ХКС гимназиясының 10 класстағы үгірінчілері. Олардың паршызының страховой свидетельствозы бар. СНИЛС 14 жастықтан сығары берілші. 2015 жылының бастағы январының пенсия на оңдайынан саналсыған. Бір балының базы 11 салковый 41 ақшы. Кізі, шуртызы, тозы, тынығы, сханжы, ненжі бал, шипалар, андық болар ана пенсия ақшызы. Көздімге бір жыл армияда служба ерткен үшін бір 8-10 бал көріп барған. Олық сен көрілші 8-10 жас аспырған кізіні көрген үшін. Балылық жылырының балары салып өзік. Ана бұл пазапасқыда көп сұрғыны шарт берген ХКС-дағы пенсия шындыздың ұстық жызы Виктор Филонов. Жоқтан қайдақ пенсия бар болчы, бізге оға қынық бұл анестерге, біз болысқа көп керек нема бар албығып. Сағам шықолы дегірінші, біз нам сағымның сығары бізге сағынырға керек қайдақ пенсия біз сағар біз, неменің бағы ұстық бұры біздің пенсия біз. Республикадағы пенсия шындызынан прай бөліктерінде экскурсиялар ерткенар. Мындық шарыдығылық 9-3 айға көріл барған.